Mombasa. Ĩsĩ tũkamĩĩta ngata. Vai kya kũthi Mombasa, andũ amwe, ũndũ tũnaendangaa Mombasa. Hakuna mwĩthia kyaũ. Kĩthi ũsherekea kyo. Yeah. Mombasa yenda andũ anini mũno. One, vai kĩndũ kya ũcelebrate. Yeah. Two, mwĩna mbesa sya ũcelebrate. Yeah. Three, mĩsyĩ nĩyanangĩkie. Mĩsyĩ? Ve kĩndũ aweta va, o nĩkwĩthukĩĩsye, nĩwĩsĩ nĩ shabiki waku. Mĩsyĩ nĩyanangĩkie. Wasya atĩ, soko wa kamisi waminwa nĩ wa Waminwa mbaika. Mbaika. Na yu soko wa wendo ũminĩtwe nĩ mbesa. Nĩ mbesa. Good. Good point. Yeah. Kũyingwa wendo. Hakuna. Kasilimu wako kũyingwa. By the way, na mwĩthukĩĩsya nũseo wĩthĩe wĩsĩ. Yes. Ĩla ũkwĩsa ona mũndũ ũkũkwĩa nũkũkwenda kana nũkwendete. Ti iwe ũkwenda. Ekwĩa atĩ, ni pesa yako anataka. Ekwĩa atĩ, "Niendete mbesa yako." Mbesa isu syĩ mũvuko isyo ũkwenda. Vai wendo wĩvue. Hakuna. Mbesa vala syatilĩkĩla, ivo wendo ũtilĩkĩlaa. Na ithi. Of course, ya ilĩsa matatũ ĩla next. Nũtinda ũilye ngalĩnĩ ĩte na andũ. Wandilikania Kanda Bongo Man ũndũ wekie. Ĩla wamesĩie na one of the senior government officials, ndiye ndomweta. Na kau nĩwatũtiie. Aisye, "Inde moni," eiwe, "Ĩ moni wĩminia France." Wĩminia ndeke ĩla next ĩla wambatĩte ayo. Kwaumiwe mũndũ. Alikwa. Kanda Bongo Man ekiwa. Ewa inde moni yaku. Kwa mbesa yaku yathela. Matatũ ĩla next. Yeah. Kĩveti kĩlika vau. Exactly. Na kĩkũtw'ĩka kĩveti. Na ve kĩndũ kĩngĩ na ti makwenda nĩ maisha. Yo tũtwekane na isu sya maisha. It's now a social issue, eh? Ve syana ĩyo ilikile silangano kũya ngalĩko sya Mũtitũ wa Ndei. Yeah. Kĩnyambũ. Sad. Isyaanĩw'e kwanza. Tafadhali, asyai. Nyenda ũmũtavya, please, sisya mwana waku. Yeah. They are home for 2 months. Yes. Mwana ũsu asiwe etembeangile vaa. Yeah. Kũla ti ũtũmanga syana. Na syana tweke kwitũma vaya wĩo. Kũituka. Kethwa nĩ ve kĩndũ ũkwenda ndukanĩ, tafadhali by saa 11 kana ke mũsyĩ. Kaile kwĩtha kasyokie. Kasyokie. Na kana kaikakw'e kaendete kũtuvĩa. Kaendete ũtuvĩa va Stano? Silanga siania ndaka, ũndũ siania ndaka. Kana kaendete ũtuvĩa va? Na mwana ketha nĩ wĩndĩthya, by saa 11 ng'ombe sile kwĩtha syĩ vaa vakuvĩ na syĩ mũsyĩ. Mũsyĩ. Vaa vakuvĩ na mũsyĩ. Yeah. Satani nĩwalikile kĩla vandũ. Yes. Yaani kĩsirani kyumaa o anywhere. Yes. So andũ ma take precautions ila syaĩlĩte. Yeah. Tũikese kwambĩĩa ũblameana for nothing. Etha nĩwĩsĩ syana syaku nĩ nini itonya kwĩsũvĩa syathi ũsĩnĩ, wĩtũma kana ũsĩnĩ kakeke ata Stano? Yeah. Kathelwa nĩ ng'oi, kakatũlwa kambuĩ. Yeah. Wĩkatũmĩte ũsĩnĩ kaki. Wĩambĩĩa kwĩ blame. Yeah. Takethĩwa. Yeah. Nĩmenete kĩndũ kũ. Takethĩa. Yani, ndiendete kũtũmĩa that word. Yeah. Takethĩwa, kana takethĩwa. Takethĩwa nĩ nĩĩsĩ. Syana, nũndũ nĩ syana nini, sinengwe wĩa ũla itonya. O vu mũsyĩ, tũikaye mĩtengea Stano, tũikaye syana itathũkũma. Yeah. Lakini, tũinenge wĩa ũla ũsianĩe. Tũikasye kana kaikatũmwe. Kana katũmwe. Katũmwe responsibly. Na kana kainengwa wĩa ũla ũkeanĩe. Yeah. Na maũndũ ala mate ma syana maikanengwe syana. Kũla kũtaanĩe ũtũmwa syana, kũikatũmwe syana. Tafadhali. Na wĩsisye kĩtindo. Wĩsisye kĩtindo kĩla kĩkwĩkala na syana. Wĩsisye kũla syana siũthaũka. Na especially the girl child. Yeah. We wesa kwona wĩ mũsyai umĩte o kũndũ, nĩweethĩa o syana nzĩanĩ si misbehave. Deal with them. Kany'e syana isu, na wavika mũsyĩ ũikany'e kala kaku. Ũikĩa ndikese kwĩthĩa ũyĩka one, two, three. Yeah. Twae syana kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, tũisũvĩa syana. Ta twĩ asyai nĩtwaneena. Yeah. Nĩtwamina. Nĩtwamina. Sports. Na nĩngĩ mũsyai nĩkwatya nĩwatwĩw'a. Yes. Matters Sport. Lionel Messi wa club kya Inter Miami kya nthĩ ya US. Yeah. Nĩwe ũsindie Ballon d'Or mũthenyanĩ wa ĩyo. Ballon d'Or nĩ mũthĩnzĩo ũnengawa mũthaũki ũla mũseo katika season fulani, fulani, yamina kũthela. Na anengiwe nũndũ wa kũsinda kĩkombe kya World Cup. World Cup. Kũsinda, kũtetheesya kũsinda kĩkombe kya World Cup. Ĩla ĩnaĩ nthĩ ya Qatar. But I have a, na isu nĩyo yĩla yake. Yĩla yake ya kyaũ? Ya nyanya. Ĩla. Oh, ĩla yake ya nyanya. But I have a question. Ehe. Pia thoki elinye. Ehe. Nĩ expect ya. Yeah. Ũkona mai deserve kũsinda. Kylian Mbappe. Ehe. Wa nthĩ ya France. Ka crush kau kakwa. Yes. Na athaũkie club kya PSG. Yeah. Lilikana nĩwe mũthaũki wa kelĩ kũsinda hat-trick. Na asinda golden boot katika World Cup. Hat-trick ni kuvinga goal itatũ katika game ĩmwe. Game ĩmwe. Na nĩ amevingie katika hii finals ya World Cup. Aithoka na Lionel Messi. Messi. Me, I was for Kylian Mbappe. Labda ve syĩndũ ingĩ masyaasya. You never know. Yeah. Yeah. Maybe Messi kũtetheesya kũsinda kĩkombe kĩĩ. Yeah, yeah. E captain wa, yeah, Argentina. Yes. Ũla ũngĩ nĩ Erling Haaland wa club kya Manchester City. Anokie EPL, katika ligi ya EPL, eekie record ya kuvinga goal mbingĩ katika season ĩmwe. Aumĩte ligi-inĩ ĩngĩ ĩte competitive ta EPL, ligi ĩtwa Bundesliga ya Germany. Germany. So, asu elĩ nye nĩngũ expectia ũmwe kati woo. But Messi nũsindie, yeah, na asindie na miaka 36. Wow. 36 years.